Les nuits de la poésie, de 23h à 2h. Voilà, ce sera la nuit de la poésie, jusqu'à 2h du matin. Moi, je vais vous lire un texte de Prévert, qui est souvent là. Ça s'appelle « Jour de fête ». Où vas-tu, mon enfant, avec ces fleurs sous la pluie? Il pleut, il mouille. Aujourd'hui, c'est la fête à la grenouille. Et la grenouille, c'est mon ami. Voyons, on ne souhaite pas la fête à une bête, surtout à un batracien, décidément. Si nous n'y mettons bon ordre, cet enfant deviendra un vaurien. Et il nous en fera voir de toutes les couleurs. L'arc-en-ciel le fait bien. Et personne ne lui dit rien. Cet enfant n'en fait qu'à sa tête. Nous voulons qu'il en fasse à la nôtre. Oh, mon père, oh, ma mère, oh, grand-oncle Sébastien. Ce n'est pas avec ma tête que j'entends mon cœur qui bat. Aujourd'hui, c'est jour de fête. Pourquoi ne comprenez-vous pas? Oh, ne me touchez pas l'épaule, ne m'attrapez pas par le bras. Souvent, la grenouille m'a fait rire. À chaque soir, elle chante pour moi. Mais voilà qu'il ferme la porte et s'approche doucement de moi. Je leur crie que c'est jour de fête, mais leur tête me désigne du doigt. Voilà, c'était un texte de Prévert. Un jour, à Kharkov, dans un quartier populaire, oh, cette Russie méridionale où toutes les femmes avec leur châle blanc sur la tête ont des airs de Madone. Je vis une jeune femme revenir de la fontaine, portant à la mode de là-bas, comme du temps d'Ovide, 2 seaux suspendus aux extrémités d'un bois en équilibre sur le cou et les épaules, et je vis un enfant à haillons s'approcher d'elle et lui parler. Alors, inclinant aimablement son corps à droite, elle fit en sorte que le seau plein d'eau pure toucha le pavé au niveau des lèvres de l'enfant qui s'était mis à genoux pour boire. Voilà, alors qui est l'auteur? Valérie Larbaud, Valérie Larbaud. C'est un auteur du début du siècle. Alors moi, je peux commencer à dire un poème d'une jeune écrivaine. C'est un poème de Clotilde Prat, voilà, qui va nous parler tout à l'heure. Alors ça s'appelle tout simplement Matin d'hiver. Ce matin d'hiver, j'entends depuis le pays ouaté de mes rêves le tintamarre des poubelles qui retentit dans la rue, choc et contre-choc assourdissant, donne l'heure de l'éclosion matinale. Le monde se lève. Le soleil brûle d'impatience de dévoiler son visage pourpre. Et moi, encore toute ourlée de sommeil, emmitouflée dans la tiédeur des secrets nocturnes, je me délecte de ce jour unique qui embrasse la nuit de mon corps. J'aime les matins d'hiver, froid au dehors, chaud au dedans, contraste saisissant qui me rappelle la chance d'être à l'abri. J'aime tant ce matin d'hiver, son voile gris qui drape les toits et les arbres. Je me réjouis, la brume va se lever et dévoiler le paysage de la ville, l'âme de Strasbourg. Bientôt, la pointe de la cathédrale va apparaître au loin à l'horizon. J'aime tant les matins d'hiver. Fenêtre ouverte dans la chambre, le vent caresse ma peau brûlante de chimère. J'aime tant les matins d'hiver qui me rappellent en écho la chance d'avoir vécu des soirs chauds d'été, tendres matins d'hiver. J'aime tant cet instant à part du monde, où je m'éveille, temps plein de volupté pure, j'émerge, instant précieux où, toute nimbée d'une beauté candide, ni la pensée ni le corps ne sont encore touchés par les humeurs du monde. Préservé de la maladresse des êtres, préservé de ma propre maladresse, j'ouvre les yeux et je bois ma première gorgée de lumière clarté. J'aime ce lieu sans forme où peu à peu je m'extrais des profondeurs. Sommeil. Ici j'existe et sans avoir besoin ni de me défendre, ni de me justifier, ni de me vendre, ni de me battre, ni de me représenter, sans avoir besoin ni de faire mes preuves, ni de me risquer. Sans rien faire, simplement j'existe. Et personne ne pourra venir rompre cette minute puissante d'être qui m'habite. Personne ne pourra venir déranger cette tendresse à soi. Personne ne pourra pénétrer la chambre de ma nuit, tant la beauté naissante
du jour, si pleine, si ronde, ne laisse aucune place à la folie du monde. Le temps d'une fraction de seconde, je retrouve la chambre de mon corps et mon âme d'enfant, innocence, et le réveil sonne. Il neige ce matin, mon cyprès si discret, dans ce jardin public planté à la dérobée, retrouve une âme, des forêts lointaines, aux odeurs de fougères et d'herbes folles. Nostalgie du passé au regard d'enfant, des premiers flocons fraîchement cueillis, comme du velours, se posent un à un sur son corps d'arbre. Le ciel, saturé et bas, de cristaux de glace traversant les nuages, lui fait goûter sa part de neige saupoudrée. Si près de moi, je l'entends qui frissonne et rire de bon cœur. Un texte d'André Breton qui s'appelle Plus que suspect. Les chênes sont atteints d'une grave maladie. Ils sèchent après avoir laissé échapper, dans une lumière de purin au soleil couchant, toute une cohue de têtes de généraux. Un tronc d'arbre aux racines millénaires, noueux et bien ancré dans le sol ancestral. Le vieil Ali, fier berbère, me berce de sa voix gutturale. Maître de l'oasis, soucieux de ses palmiers dattiers, il est le gardien de ses traditions. Ancien potier de son village, il détient les secrets de cet art. Il nous transporte dans son histoire, attaché à son noble passé, d'où lui vient cette sagesse. Malgré l'afflux des cultures, tout au long de ces siècles, tu es resté fidèle à toi-même. C'est pour cela, c'est peut-être cela, être berbère. Allongé sur ce champ de roses, où je me repose, d'avoir de rose en rose trop butiné, ce corps enivré y est égaré. Comme saoulé, plus de force pour me lever. Corps par tes épines griffées, plus de défense à cause de tant d'errance. Souvent aimé, parfois mal aimé, abîmé, d'amour comblé, tes tiges épineuses, en moi creuses. Doucement de seconde en seconde, mon âme s'enfuit, d'être trop mordue par mes amis. De tours, de rondes, à cause de tant d'errance, corps sans défense, rose si chère à mon cœur, devenue ma douleur. Chant d'oiseau, cette douceur, colore ma pâleur, ô chant de rose, je t'ai butiné, maintenant y repose à l'éternité. Alors l'ombre s'amuse, espace en liberté, la vie retrouvée. Sonore hip-hop, les corps luisants s'entraînent, coloris des calories brûlées. Bruit chaotique passe sur le pont, le train, marchandise roule. Tu passes, je passe, on se croise, me retourne, pas toi, instant de bonheur volé. Vaisseau arrimé au sol ancré, tu ne peux naviguer, excursion dans le temps en confluence liée. L'humanité y est dédiée, culture du Sud, celle du Nord, expose leur sort, vaisseau minéral, savoir amiral. Vogue le temps, aux 4 printemps, son pied écrase l'ombre qui vole sur le sol, gamine assassine. Verdoyante fumée, demain je serai l'arbre et pour les oiseaux froids, la cage fortunée. Les grandes migrations sont parties de ma bouche, de mes yeux pleins d'épis, les éclairs de santé. Je te suis dans l'air bleu, flèche douce à la paume, bel arbre que j'éveille au bord de mes genoux, tronc si blanc qu'il n'est plus qu'une neige attentive. Tu courbes vers le soir tes brandons de lumière, la sève jour et nuit chante dans tes gouttières. On te fête déjà dans les rues du village, ainsi qu'une saison inconnue de la terre. Et toi, dans les sillons sans bornes où les perdrix graspillent pour la joie des poignées de sel gris, tu marches répondant de la douceur des pierres. S'asseoir comme un inconnu, poser les mains sur la table. Du regard simplement demander asile et permission. User du pain et du feu qu'on n'a pas fait soi-même. Ramasser les miettes à la fin pour les porter aux oiseaux. Ne dire qui l'on est, d'où l'on vient, ni pourquoi. Réserver la parole à autre chose.
et mettre sa chaise à la fenêtre.